Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita salhudna. Naik pukautama parmigota di manogoton, tapahohoma parjulo mahita martangiang nahohom. Amin. Mari demahita san buku eden nomor 4
sada saat tuli-tulu. Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon didok Tuhan Yesus, Roma hamu tu au, hamu akan aluja jalan sorat, upasonak pe hamu, buat hamu ma augak kutu hamu, guruhon hamu masian au, ay nalabok do au, jalan naserep maroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganup dolman na dibortibion, sodak kon mabuhip tuhami, jala parbadiay marohanami, asa hutadahami, dalan hanguluan marhitis yani, kay rajay mahami, asa unang manibilhami siya dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami, marhaporsyaw tuho,
marhite-hite todi perbadia. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik parjolo, dohot lapatanna. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakub ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni, odo, ikon ubia rohata, jala humolong, jala upos, mida debata asa mida nasa na adong. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lahu mangulahon na hobar tupati nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amin.
tato poti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Ujo hami do guar munabadiai, ala na targogo to hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe zolma ala ni hami. Namate jala na hehes yan namate. Namanaik tu benua gijang doho mangod dihon hami. Asiro ham di hami. Sepatok tong ma di hami roha hamauliateo tuho. Oto di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit. Binahin ni dosa nami. Roma ho maringani hami. Asa maras ni roha hami. Mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitea dinasa asin ni roha. Sayunang tulak hami. Setangihon mahami ho ale debata ama. Anak doho tod di parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringotu hasesaan ni dosata. Roma hamutu au asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tuksura rarado samuna songon abit pungadadap. Otardo bahinokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Tajahama hatani debata turpuk di are mingguon imana tersurat di Kolosesada Mamukka ayat 24 sahat rodi ayat 20 sia.
Tajahama marsikat soring di ayat perpudi rap kita majaha. Las dorohak kunuaeng di akka haporsuhokku na humokop hamu dalam marhite siya dagikku ugohi na hurang dope di akka na tinaw ni Kristus humokop daging na ima huriyay. Naunggabe panhalado ni ido au hombar tu pangaradot tini ni bata na pinasakata tu hau ima na manggohi hata ni dibata nang dihamu. Ima hahomion na buni na jolo sian mula ni mulana marsudut-sudut alay nuaeng ipapatar do tu akka na badiana. Itu nasida don ay pabotohon ni debata surung ni hamuliaon ni hahomion. Ditong-atongan ni akka parbegu ima Kristus di bagasan hamu si horhon pakirimon di hasangapon. Ibana do hubaritahon hami upaingot jalah wajari hami nasa jolma di nasa habisuhon laho pajongjong ngadup jolma ripas di bagasan Kristus. Ido huhalujahon mardongan parukilon marguru tu hagugoon na nagugo situtu makorohon di bagasan au. Ido sahatna martua do natumangihon hata ni debata jala nopiopsa. Amin. Tahatidak kon ma haporseotai tokon na hinatidak kon didongata sa porseao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na sohatu dosan na tumopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon si Maria nagabe-gabe asya ton di perbadia andorok sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal lo ibana di hau pinorsilang na tuat tubonaturu dung ditanom na mula mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dusani istima ibana pangulak sugo tutanoon mangumhi halak na mangulu do na mate au porsea di todi perbadia jadong sada huria na badia huria atau panah Kristen akan badia doho dihasani dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sugo daging ni halak nang mate doho dihanguluan na sorasuda. Amin.
Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Februari 2025. Partangyangan keluarga Parhalado, Selasa 10 Februari 2025, masuk pukul 10 patupaun ni Huriata do partangyangan Parhalado dohot keluarga sekaligus mengapuli tulima keluarga. Sude Parhalado ni Huriata asama dohoti partangyangani. Partangyangan week Rabu tanggal 10 Februari 2025 patupauta do partangyangan week imadi sada week Rawamangun sada dibagas ni keluarga situa Anton Sijabat Boru Hutapea Jalan Balai Pustaka Timur nomor 30 Blok B 10 RT Onom RW 0 Rawamangun Jakarta Timur. 2 week Kayu Jati Sunan Giri dibagas ni keluarga Nyonya Situa Desi Tompul Boru Sianipar Jalan Sunan Apel nomor 5 Rawamangun Jakarta Timur. Tolu week Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Nyonya Tapu Bolon Bintang Boru Tambunan Jalan Cipinang Kebembem Tolu nomor Sia RT 10 Tolu RW 10 Tolu Jakarta Timur. 4 week Gangkana dibagas ni keluarga Situa Richard Siregar SM Boru Taba Jalan Rawamangun Muka Selatan Gangkana nomor 55 RT Walu RW 15 Pisangan Timur Jakarta Timur. Bagas partangyangan di ruang Timotius. 5 week Cipinang dibagas ni keluarga S Manurung Situa Jesina Boru Hutagalung Asrama Polri Cipinang Bawah RT 4 RW 10 Blok J nomor 8 Cipinang Paut Kembang Sepatu. Kamis tanggal 20 Februari 2025 week Kayu Putih Kafling Polri dibagas ni keluarga Insinyur James Sianipar Situa Suryati M Boru Napitupulu Jalan Kayu Putih Utara Sada B nomor 10 Sada RT 10 Sada RW 8 Pulau Gadung, Jakarta Timur. Fellowship Prarmaja Minggu tanggal 27 Februari 2025 di Patupado Fellowship Prarmaja dohot tema Unconditional Love Nats Yohanes 12 ayat 15. Natoras ni aka sikola minggu asa disosohon ma akayana kota madohoti sikola minggu prarmaja dohot fellowship. Paduan suara naposo bulung. Paduan suara naposo HKBP Rawamangun manugihon sude HKBP Rawamangun naposo nanaeng madohoti kegiatan paduan suara. Latihan rutin di Patupa Ganup hari Selasa pukul 10 sia 30. Akan naposo na berminat margabung boima menghubungi Samuel Simorakir dohot Giovanni Pakpahan. Kunjungan Lapas Cipinang Kamis tanggal 20 Februari 2025 pukul 8 seksi sending Dewan Marturia Patupa kunjungan tu Lapas Cipinang Kelasada Jemaat Petrus Anggiatma Mardalan dohot dengan ulaoni. Situa Purnabakti Manang pensiun. Minggu sadarion 10 Februari 2025 di parmingguan pukul 10 akan dipatupa ma acara Situa Purnabakti pensiun tulu halak Situa naung berumur 65 tahun. Ima sada Sintua Rose Buru Simajutak Sian Wik Rawamangun sada. 2 Situa Morita Boru Gultom Cianwik Hutan Kayu Kayu Manis. 3 Situa Marnala Pasaribu Cianwik Cipinang. Sipul parmingguan di Patupado Ramah Tamah di Gedung Timotius. Huriata Pasahaton Mauliate Tu Nasida di Siala Haradeo Nasida Marhobas di Huriata Nasalelengon. Paborhaton dohot paujakon temu pisah pendeta resort. Sada nunga tajalo sian pimpinan HKBP Eporus surat keputusan tentang mutasi perpindahan pendeta. Ima pendeta Baner Siburian MTH Pandita
Resort HKBP Rawamangun, Gabe Pandita Resort HKBP Sudirman Medan. Surat keputusan nomor 20 lalu, strip PDT, strip SK, strip 01, strip 2025, tanggal sia Januari 2025. 2. Serah terima Pandita HKBP Resort Sudirman Medan di Patupa hari Sabtu 22 Februari 2025, jala pelantikan mengojakon Pendeta Banner Siburian MTH Gabe Pandita Resort HKBP Sudirman Medan di Patupa hari Minggu 27 Februari 2025. Tolu, tuaka ruas ni huriata nanaeng pasahaton talikasi tu Pendeta Banner Siburian MTH, boima ditransfer tu kening Bank BRI nomor 01 70 01 06 Tulusia Walusada 50 sia atas nama Pendeta Banner Siburian MTH. Paupaton, serah terima Pendeta Resort HKBP Rawamangun sian Pendeta Banner Siburian MTH tu Pendeta Manapar Manahara Panjaitan STH MM Pandita Resort HKBP Resort Tanjung Sari Medan. Ombar tu surat haputusan nomor 20 sia PDT SK 01 2025 tanggal sia Januari 2025 di Patupa hari Jumat 7 Maret 2025. Jala acara temu pisah manang parborhaton dohot paujakon di HKBP Resort Rawamangun di Patupa hari Minggu sia Maret 2025. Tabuan ma di Tangyangta asa sude mardalan dohot dengan ombar tulomo ni rohana. Ruas nataba keluarga Patas Posmaha Torangan Datubara penitiur buru togatorop rap dohot sahalak yanakon nasida Rosian HKBP Maranata Rawalumbu Bekasi. Alamat Jalan Deli Maraya Blok 10 Tolu nomor sia Malakasari Durensawit Jakarta Timur Wik Durensawit Jongjong Mahamu. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongan terlumobi di joloni tuhata hudul maham. Tikting naeng marbagas, tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbagasan ma, Benedik Borhos Boy Lamhot Manurung, ruas ni HKBP Rawamangun wik utan kayu-kayu manis. Anak ni amata situa tahata Goldfried Manurung, tubuh ni Inata, Mastiur Mahdalena Boru Banjar Nahor, Dohot Oroana, Josephine Priscilia Boru Sianipar, ruas ni Gereja Kristen Protestan Simalungun GKPS Cikoko, Boru Niamata Lambok Sianipar, Ibu Calon Samas, Ivone Dice Boru Damanik, Pama Sumasuon, hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025, di Gereja Kristen Protestan Simalungun GKPS Cikoko, Jakarta Selatan. Tuhatama nama masu-masu parsaripeo nasida, gabe parsaripeo nadenggan, di tonga-tongan huriata tarlumobi di joloni tuhata. Tambahan namar sahid, Rein Pasaribu Wik Kampung Pertanian dirawat di Rumah Sakit Budiasih. Pelean dohot aka udut ni buah-buah, tajahama di harotas tikting, naung pinarade ni huriata di pasu-pasu de Batama aka barita masa dohot ulaon aka si patupauta baen sangap di gowarna songonima tikting di huriata minggu sadarion.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Iman na mangaramoti ate-ate dohot pikiran mulabi. Mari hite-hite Kristus Yesus tuhatai. Amin. Hamwa kadamang dainang hahanggi pinaribot bagasang guaran itu hata sumurung ma diamat tan natulu situatan laho berhat memasuki masa pensiun mamata situa pasaribu marnala namaragedai dohot inang situa morita gultom nama jahati tinggi dohot inang rose simajutak na hudul di jodoh. Selamat hari Minggu madihita salu na horas. Berita nauli pasuksuk las nirohat tadi baga setikion imana tarsura di Jeremia bidu 10:7 Mamuka sianaya 12 Rudi 10:2 Songono mahatana we habangsani hamuliaon hati boon sia mula-mula hazongzongan ni habedion nami ali Jehovah hodo pakirimon ni Israel saluhut akan manadikoko gabi tarurak akan merbalik sianau ikut tersurak guarna tutano alatina dikon nasida mual ni ai hanguduan ima Jehovah sayhoma pamalum awali Jehovah asatung malum huhilala sayhoma mengurupiau asatung dapotan pangurupionau ai hodo puji-pujiokku idama akan nasida mardok tuau didi edo hatani Jehobai uaroman yanuaing alayang guau danghu sosoton gabi parmahan au mangihutoko jala danghu halamohon ari namarziai hodo ubotosa hata naruar sia bibir hupe patar doi di joluni bohim unang tunggabe hasonggoton ho diau hodo ha porusakku diari hasusa ikon tarurak nian akana mengeliliau alai unang tarurak angguau ikut tersonggok nasida alai unang tersonggot angguau paroma tu atas nasida ari hinamago jala sidopi 2 hapi pidom nasidai ima sakna hamwa kamanginang nani haholongan di bagasan guarani tuhata di minggu sadarion minggu Septuagesima di Johodo tuhita asa takas sita marsi hoho makirim ala debatado pakirimota Tuhanlah pengharapan kita ala ngulu namar pakirimonido apala sada tadda na takas na porsea situtuhita anggo dunggo mate pakirimon dangadong riko tahilala madelani ari-ari nguluon
Out so mangolu pakirimon niya kana tua-tua di bona pasugit. Dato ngoloy manggadis tano na habis tano maraik tano mahiyang lau pasikolahon geleng nga. Alaya ladong ko pakirimon na molodung tammat ibanan sarjana lubis yan na ginadisnay dapat sado ditikina. Ang godong mate pakirimon ni sada bawa tuanak boru sahali ditolak dangolo be bernida nak boru iban nara gudang noy nga kaduli-duli di raw mangunon lam liling lam matua ay behado na haiban itolak anak boru sahali dungi mate pakirimon na ito selesai. Dahil hamu kadamang dainang pangulo hamu pagkaribon niya kanakotay. Ngasong nalam taba nangakanamod dikpe binigi 40 tahun, 50 tahun, 55 tahun. Lumayan dope menudung malua. Alay meluso malua tertiting may gereja moding dodo sada dak danak. Umur 50 tahun. Roa bigiyon. Ima ala sumangulu pakirimon na. Anak-anak muda kalau pengharapanmu sudah mati, itulah orang anak muda yang mau minum baygon. Tode ma tumagon na mau mati. Jala jojo di tersurat di koran seorang gadis meminum baygon karena putus harapan. Alai tak kaya tersurat di koran menang di berita seekor domba meloncat dari lantai 5 karena putus pengharapan. Alah seorang pakirimon pengharapan ni domba. Holatu hitazol marui di lehon debata. Tapi manusia banyak. Seorang laki-laki putus harapan, dia bunuh diri meloncat dari lantai 3. Minggutta sadario majauhon debatado pakirimota. Tuhanlah pengharapan kita. Sehingga setiap orang yang mendengar firman dibaharui kembali untuk merawat pengharapan itu dalam kehidupannya. Mula ngakamata mula pagi kainang tong ma marpakirimo kamu. Ay behana menguji hamu neng. So nima hita kama tu inata. Mulu mangulu pakirimo ni sudido bui ture nang tua katiki nandeng ro. Marsaringar doha taon di minggu Septuagesima ima minggu 70 hari ada orang sohaheheon itu hata Tuhan Yesus. Septuagesima. Nah, hamu kadamang doh dainang melola joro hata satu kitu minggu Natal. 3 minggu mahita mangaradi sebelum satu pesta Natal. 5 opat tali. Advent sada 2 tulu opat. Alayang go tu haheheon ni Tuhan Yesus dang holan opat tali, 4 minggu ikon siahali minggu hita mengaradi. Jai lobi 100% pangaradion mamasuhi Natal, tu pangaradion mamasuhi minggu hamunangan ni tu hatai.
Opak minggu me prapaskah, prapasion, imana dimulai sian Sabtu agasimaon, dungitu seksa agasima, dungitu minggu estomihi don info kafit opak minggu. Dungi masuk mahita mo sa 5 minggu nari tu minggu pasion, jala tapadengga mapadohat tatu pasion, so tungga bedok kon minggu passion inarupane. Ala passion ni akka baju naidok nge. Tapi kadang-kadang anak-anak muda kita ini supaya keren amang, jangan usah bilang passion tapi passion. Lalu minggu passion, minggu memelihara pakaian, itu beda banget. 5 minggu mamusai minggu passion, reminiscere, oculi, letare, judika, dohot, mare-mare. Betapa panjangnya mempersiapkan ke Natal kita cukup 4 minggu, tapi mempersiapkan kebangkitan kita persiapkan 9 minggu. Dalallahu patubuhon argani pakirimoni. Asa saya toktong mangului di tongani ngoluta. Hurian itu hatta dipakulingi de batado hita marhite si Jeremiaon di pengalaman na adong tolu hamamago ni bangsa Israel. Naik konsiedupan ni panurirangi. Anggo mamereng buhin ni bangsa Israel hati hai tang mungkin beolo no si Jeremiaon. Aladang adong beharapan muba bangsui. Parjolo nguluni hapor seaon nunga sahat nasida tu marugamo nasin kritis marsoba tu debatasi leban. Jalai nama dia tong nau cocok turohana marsoba tu debata sileban. Dungina paduahon hidup sosial juga kacau balau. Mangulahon nazahat, dia itu namanya makanan sehari-hari. Solbi in anak muda soal biasa. Dangadong bedi hilala hazahaton manang dosa na mangulahon na sudinggani. Dungina pataluhon na romoa ima dangolo benasida marsigattung tulomon rohani debata halay nunga marsigattung tubalgan di botohon. Ala hati hai memang dijajah bangsa Babel nasida. Jaitang pos berohana tu debata peluahun nasida sa bangsa Babel gabelaw man nasida maroding-oding tuhuaso ni Raja Mesir. Harapan na monang mamisiron. Dungi malua man nasida sa penjajahan ni Babel. Hapeahan na terjadi. Tong telu Mesir tu halak Babel. Berarti lanjut penjajahan. Hamu akadamang dohot dainang. Mernida situasi nama sasi songonima ro panurirang Jeremia mamakulingin na sida mardongan hata ni debata jalalau sima zau-zau tuhita saunari di minggutta parzolo asa marsihohot tita pabua debatado mual ni nasa pakirimota sotuk sanga mitop pakirimoni karena Tuhanlah sumber pengharapan kita. Di jodoh hita asa gabe marsihohot pakirimota jala unang gabe aka PHP aka ama tuina
Ado teh PHP on. Pemberi harapan palsu. Tonggo nian PHP mulu dipaubah gabe pemberi harapan yang pasti. Buasa soalnya ham wakadamang dohot dainang. Taingo jostok kin Apostol Paulus madok molo jolmana somerpakrimon ima jolmana dumangol. Sada Korin bidu 15 ayat 10 sia. Jolmana dumangol ima jolmana so merpakrimon. Melodung mate ibana mati rasa dan adong bepak kuninga do pakilalaanna ini yang paling parah. Melodung go sampai mate pakrimon nai. Kita mendengar berita di Alaska karena mereka sudah putus pengharapan, lalu ketika ada pemilihan para artis-artis di situ, ini selingan berita dari Alaska. Lalu ada dari seorang MC mengatakan, siapa yang pilih Yesus, siapa yang pilih Tuhan. Lalu semua peserta passion itu juga, bukan peserta pasion, tersenyum, mengejek, tertawa, lucu mendengar siapa yang pilih Tuhan Yesus. Benar apa tidak ini sebuah perenungan 3 hari sampai 5 hari setelah itu Alaska terbakar. Tuhan marah karena tidak ada yang memilih. Aku menarik gue pengalamanku di Sumatera Selatan di Palembang ketika saya pendeta mahasiswa. Ini sering saya ungkapkan kepada anak-anak mahasiswa pada waktu itu. Sebuah penelitian kecil waktu itu melihat gambar siapakah yang ditempelkan anak-anak indekos mahasiswa ini di kamarnya. Dayau hingot do. Tahun 92. Gambar pertama waktu itu yang lebih banyak ialah Amitabh Bachchan. Isona menggoyang-goyang mahor ala hor panisongon pilih mindiai. Iban na hularang gue gerejon mangedehon ede Jamila. Anak ni Padita Boru ni Khalifah. Itu melegitimasi pernikahan beda agama. Dan saya tidak tahu siapa yang mengarang itu. Kenapa pula pendeta dibikin? Boru ni si Jamilaon. Lalu gambar kedua ialah Jackie Chan. Urutan ketiga barulah gambar bapak sama mamanya. Dan 1-2 baru ada gambar Tuhan Yesus. Sadar atau tidak, ini sebetulnya potret dari kehidupan kita juga. Dia memiliki betul-betul pengharapan yang kokoh kepada Tuhan atau tidak. Mulak kainatan na mabelu songonin na moyon. Minggu na salpo la Naomi hudok songono na la pengalamak ku di rawa lumbu. Direk kita he rawa lumbu. Ayo inan na mabelu mak amang kita berdoa dulu. Saya sudah dekat sama Tuhan. Ala posor petok teki inataon. 45 sekitar 5 umurra alai bagak dei bagas taraku so ato hol nang inaton nang tu Naomi dakso beyon
naraku sayang ngayon naraku sayang rupa dia. Aidang muli be horohaw nang iban na masuk ko tu gina normal no inde mana suer las marohatong luar biasa. Seni bae ma conton tiru hamu ina taon dihanguluhon dohot habaluonna ningom matoro pane posoro pe ali argado di bana habaluon. Saya matiki hubai contoh situruon saya dia nama belu na poso hai marsihoho tiba di habaluon na. Manang naon no bula pitu bula tiki rome mana musi tua go mang musi uti. Amang ina ahai niku neng pesta ita. Mau lihat ma Tuhan berarti rona ma parumemu manang amang ini bukan begitu amang. Jaya dong. Aku amang mau mertupul. Hape nak kaning ngasoy de marsi hohot dohot pakirimon. Jadi barat tu do ba berarti dak Tuhan itu pakirimom rokak mo pe hape na lau si rumom ningom marupane. Jadi bisa bergeser pengharapannya kalau belum penghayatan yang sungguh kepada Tuhan terhadap pengharapan yang kita dambakan. Mulawakah sahib mo manginang paho pakirimomu terpamalum Tuhan idui. Mulu lumiling doh berum ro bawa lau majuibana gebe rokak ma hotok pakirimot tahun gebe madilu nang gabi tangisi. Apalagi di minggu transformasion di bado sada gambar ni kupu-kupu di simbol nadong di lugut tahun berubah nih. Iban na meloro kupu-kupu tu jabuta. Hape adong musia anak boru na sumulo dope. Mau lihat ba Tuhan. Ro nama helaku. Ro todokta. Mulu duli-duli do naso manguli, mau lihat ma Tuhan, nasi roam rona ma parumeku. Mulu holan na maberu matinggal di jebu noeng. Isi mahula yang Romanobo tibana. Anggoho do pakirimon na dohonon na do nungaro Tuhani madapot tonau. Mangapuli au marguguyhon au. Padua hodjo kita mengandalkan Tuhan dalam hidup ini. Di ayat 5 di julun ni trupuk tau di dok kamu kadang do dainang marjea ma bawa na marhapo satu jolma manang tubolon ni botohonna gabi di pasurut rohana sian jauh. Dang debata dian dalhoni mana alai dongan na jolma guguna sina dongan na jabatan na do lan akanas. Tetapi firman ini dalam berbagai lika-liku kehidupan ini Tuhan mengajak kita untuk senantiasa apapun kesulitan yang kita alami kita mengandalkan Tuhan dalam hidup ini. Asugari dang diandalhon si Joseph Tuhani ditike pazupang ibana dohot isitahe namanggoday manay isitahe si Mono na Solomon rohabu marmida boru-boru na manggoda si Dauti mau lihat ma. Istri ni si Potifar dang dingot tahu be warnai si
Meluang lomba cerdas cermat berarti ngatelu Rawamangunon. Seorang wanita pelakor, mulu bahasan wae ngati. Ala tongon kerejo amat tanah si Uria. Tapi Daud meskipun ada kesempatan, tapi tidak mau memakai situasi itu dalam kesempitan. Ala ubir ribana tu debatana mernida ibana sian si Uria naso mernida ibana. Ditike marporang si Daud mangalo si Goliat. Asirohan si Saul. Lasoni manno permatenyo songon jaga non narohana umi ile mapakaian pakelah pakaianku ini. Tapi ternyata ketika Daud mencoba memakainya, dia tidak leluasa untuk bergerak. Terlalu berat bagi dia pakaian itu. Maka dia mengembalikannya. Sehingga dia bebas bergerak melawan Goliat. Holan katapel lo ipakai bena. Alai dangalan ni katapeli sa sitong benda mo nang imana. Tapi karena dia mengandalkan Tuhan dalam hidup ini. Lalu dia berkata kepada Goliat, engkau datang dengan pedangmu, tapi aku datang dengan kekuatan Tuhanku. Solino nang simusaon, aha manyan gunanin tongkat hau-hawi, itu ibana, alayala mga sahod jahuba ibana, saudo. Minggu lalu Petrus tidak dapat ikan nelayan profesional satu malam, Tuhan suruh campakkanlah jalamu ke yang paling dalam. Anggo memakai profesi na ibana sebagai nelayan, dia pasti akan protes. Mana ada Tuhan ikan di laut yang paling dalam. Tapi saat-saat dia ragu, itulah momen yang paling tepat bagi dia mengandalkan Tuhan. Ido ibana ma alaho Tuhan marsuruau gaibehu sapakol. Lalu penuhlah jala itu dengan ikan. Bahkan mau robek. Tuhan do ijo ibana si Yohanes. Dan egois si Petruson. Holani mana pabunguhod dekai. Sebab dia tahu berkat Tuhan tak dapat dihitung. Maka dia butuh bantuan orang lain membantu dia menghitung berkat Tuhan dalam kehidupannya. Nomensan secara dihitalak Batak taboto do nungay talibana di orang sitahuru. Mengenai sehita perselidung orang sitahuru. Untuk ditikam dan dibunuh di keramaian. Kebetulan atau tidak, tapi berkat Tuhan tak dapat diukur. Hujan datang, petir datang, melepaskan ikatan itu dari Nomensen. Dia selamat. Nah paling hebat tak kamanginang huparrohaho di hata hebir, mengandalkan on dalam bahasa Ibrani disebut dengan batah. Dan aku bawa tu mana kebetulan nurbani Batak, Holan bidana adong kaha di Ibranion, bagi kita tidak ada hanya. Jadi Batak di sini batah, artinya mengandalkan Tuhan dalam segenap kehidupan kita. Nuaing tajaha majo satokin pudani Pesalmen boleh dibantu oleh media dulu. Pesalmen 110 ayat 8 dohot sia. Mazmur 118 ayat 8 dan 9. Boleh ditampilkan oleh media kita?
Adong gunang bibil di halahon di gijangan dengan torhaku do. Ala na perpurion sayo lah mengkritiki halahon waktu kita melayani sebagai media, kita juga beribadah. Jadi bukan hanya memutar medianya. Demikian juga song leader, pemusik, bukan hanya song leader tapi juga beribadah. Maka kalau ada pemain organ selesai organ dungi terlawi mana, dia bukan beribadah. Memang dia bermain musik, tapi dia bukan beribadah. Iban naga beson do si pajitanon na do di mana beribadah. Anggota singai dangote. Mazmur 118. Adonggo ayat walu doh sia. Iya. Tajaham joka manginang na dua ayaton. Ayat walu dohot sia. Tulu ya. Dengganan marhaporu satu jahuba asa marhapo santu zolma. Dengganan marhaporu satu jahuba asa marhapo santu akka raja. Jauh lebih baik mengandalkan Tuhan daripada manusia. Jauh lebih baik mengandalkan Tuhan daripada para raja. Jalai matu ita tong na badua ho mengandalkan marhaposan tu jahuba. Patuluhon jala perpudi debatado pamalupon hita. Di ayat 14 ido sai homa pamalumawa di jahuba asatung malum huhilala. Sai homa mangurupiau asatung dapotan pangurupio naum. Ai hodo puji-pujiak. Debatado na tuk pamalum saluhuna sahita. Lubobiak ka sahit sosial, sahit pernguluan, sahit psikologi. Tuhan berkuasa menyembuhkan itu bagi kita. Idapol Tuhan tamay menangahapi sahit tabi. Itiyo bima jo dia na marsahit di pamatang gabi asiro hamali Tuhan tung pamalum ma sahit ton. Jala marpakrimon. Iban na mulo mardiakoni hami ka amanginang hudo songonon. So tunggabe mate pakrimon na marsahiti moloro hamu moloro hita. Ala saya dong gojol marupani molodung ro manikir na marsahit. Toy maidah pasah mengulum tutuhani siya bohimon huida laubor hak namaho inurpani. Tahun ko tonggo mangul. Nakpola jolo sukaro hanya kamatay nata tiki na dari kamis lan siya isodoy ng hasugian natin. Baru saragi. Udok tuwa na songonon. Tiki mula iba na siyan penang. Walay dokteri 1 Desember namonin narupani. Out sura dang adong pakiribon ni nangodo keluarga. Toy mate mata mangalang zabi may sih inon na marupani. Tapi sekarang ini semakin sehat. Akai mana merpakiribon. Iduet nomor 452 naro padauni bolone. Ima tu hata di dauni akan amar sahiti hisar dibahen. Dungi ayat nabangi idokon nahacit na dibagasan rohami dibuat Tuhan Yesus. Mulu hata batak songon na majopu obu mesian itak ni tai buterubane. Sai. Alai tro adonggo referen nama do uli ni baritai las niroha boloni. Asarohi tamu se tuadupan ni tuhatta. Di hamunatulu amang sitwa nami amang mernala
inang Morita do inang Rose. Laos haho ni pakirimonom matong mamorhati hamuna tu masa-masa pensiun. Ada rumusan ni borhak ditikin na pensiuni ima mardongan pos ni roha dia dupa ni debata borhak mahamu mamasuhi pensiun muna. Dungi diramoti debata mahamu di masa pensiun muna. Na patuluhon di parrohai mahamu madai hinatong gini masa pensiun. Ditulu mardongan posni roha. Ala memang sipata dung pensiun hita olo do songon namoru pakralan ate. Haluar man no sian grup amang hacik na HP inda. Ibenado idang muritan na islasay hari Selasa kayu masih perhala do amangin na. Terus do hamu tarnik kurubane. Tu ibana. Marhiti-hiti ulaun hasit tuan na yan. Dungi diramoti memasuki masa pensiun. Anggotu naso pensiun dang polahai dok kon diramoti mahoin na. Imau tunggak kana pensiunon. Lam sumurung mesti pangaramoti ni tuhata. Dungi na patuluhon di parrohai mahamu madai hinatong gini masa pensiun muna. Di lapatan na dang tait habe mamasuhi pensiun anggo di huria taburo tonggiro. Ayaw belum tentu boy paciuk keduan song kamu. Alem gua hamu ngapasti. Jangan sumurung basa-basa ni debata Tuhan muna. Las marohamu aka maginangate do sudi keluarga alai hok donggo hasit tua muna tuzulanon di ramoti Tuhan sudi keluarga aka sita-sita kapahopu aka yanakon rap di ramoti Tuhan tay. Songon nalilingaw sa hilim berdami tak kamanginangate. Alaon na mau perpudi anggo di pukul 10 2 hari Minggu di Medan nama Zohami anak Medan martugas manod di si Parzulu alay roda pehami tanggal sia moloholong rohamu tuhami idok kumanobuhimu tanggal sia bulan Maret martanyang maita. Mauliate puji-pujian rohanami di holi Tuhan nang memakulingi hami asa marsihohot kami marpakirimon. Atik tungadong nang madili di ruas ni huriam nang hami saluhu na pahitsa mamusenay marhite-hite todim todi parbadia. Asa marsihohot pakirimon ni akka namarsahit. Marsihohot pakirimon niya kanak buru doli-doli na mga luli para karizua dot akasiroka mitodina. Marsihohot akaina ama na tua-tua paimay mahon padonganyo mo pangaramotyo mo madalani aka ari-ari dihatuaw ni umurna. Jala marsihohot marpakirimon sude ruas ni huriam di sadok gulmit ni ngoluna. Jala manga sahon Tuhani di sadok perdalanan ni ngoluna. Say pamalum hamyali Tuhan marujahat tuhatam asa tung malum huilalahami. Apehot tangamu nalabot nago huasoi mangenet sahiti sa kami. Jala molotung ikon sipata hatsit di hilalarohan ami molosonggop sahiti rap dohoto mahami ali Tuhan manaon asa tok-tok kami majuguarmu di bagasan pakilalaan na dukduk na huwadupi hami di ngulu si ganupare tungapalay ma zuzu tuhami maniru pabelan ni si Jeremiah anggo marnida pangalahon ibang soy
nunga ikon tudal hononna ai mergeterget do bangsoi maddo di dia do Tuhani gabe debatasi leban di sobba-sobba nasida nunga gabe hirasi panganon ari-ari di rajumi nasida mangulah unak kanazahat jaladang diha persyai bebe na adong uhum ni debata tu nasida lobi siani nunga marhaposan tu zolma nasida dang be tu debata alaya la marsi hohok do pakrimon ni panurirang Jeremiah berhak do ibana manurirangi paingoton majauhon nasida dalaga be mula muse bangsoi ditikina mangoloiho ima Tuhan nang suaton tubaga sarrohana miganu ape hotangamu nalabot nago huasoi atik tung adong nang mate pakirimon na pangulu Tuhan pahitsat asa marsihohot tabi muse makirim di asin roham dohok dengan dibasam anak-anak muda kalau mungkin belum dapat pekerjaan biarlah mereka tetap punya pengharapan yang kokoh sehingga tidak mencari pelarian dalam kehidupan ini melakukan tindakan yang tercela atau tindakan menikmati narkoba, melakukan seks bebas atau hal lain yang tidak terpuji. Sebaliknya, momen-momen mereka ragu biarlah seperti Petrus. Walaupun pikiran ragu, tapi bila Tuhan yang menyuruh, maka dia akan melakukan. Dan setelah itu, dia akan menikmati berkat Tuhan yang berlimpah dalam kehidupannya. Songoni manang didongan nami tolu nalahu manguzungi ulaun haparhalu onna peciun sadarion situa marnala pasaribu situa morita gultom situa rose simanjunta pasu-pasu saluhna pakkubasion nasida nasalilingon pangurhon pahucuson goarmu di tonga-tonga ni huriam di Rawamangunon lubobi molo satia nasida makaul di bagasan hasatiaon ulaon pakkubasyoni asagay bitok tau si tiruon saluhna akapabenan nasida nang tujuluan niari nangaka keluarga pe Tuhan yanakon pinopar sayhoma totong mamasumasu asa unang manarita todina molo sipata ditadikon na torasna akka bagas dohot akka partikian pazupang do yanakon ala ni pakubasyon nai alai gajanggo tangamu Tuhan lahu mangurupi madungdung akka yanakon sopola dihilala moru parrohaun ya kaama ina parrohubas di tonga-tonga ni huriami bayan nasidaraw marulupulup marpos ni roha mamasuhi masa patsiyun di bagasa pangaramotyom nasida madalal ni akka ari-ari ni nguluna jala parrohaum nasida maday hinatong gini mamasuhi masa patsiyuni tuaka tiki nanengarong pasu-pasu Tuhan akaruas ni huriam natongod di bagasa parsahiton huzo hami gor-gor nasida di bagasa tangyang ngami serdinan manurung nyonya hutagaul si manjuntak Roni alias Edehot Tinambunan Christopher Pasaribu Helen Pasaribu Davena Jovan Kasitio nyonya Tubing Tampubulun nyonya Hutabarat Borugultum Donald Panjaitan nyonya Bintang Meini Borutambunan Rain Pasaribu topok manasida Tuhan di tonga-tonga ni puduman na pihak sadarion asa mardonga toko nasida makilalahon sahiti dihilala tangamu nalabohi maddauni dohop pamalupon saluhut na kasahit nasida
alai lumubi na marga para sihohotonna pakirimonna di basa-basa si pasahatommu tunasida. Tangihon zalului Tuhan elehelek pangeduan nami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita huhutma tapasahat peliata. Di Jehovah nasun timbuli, margani walona dan narasami, dilehon anakna nasasadai, panabusita jolo pardosai, puji Suhatan do basanai, parhende anakna ilehonai, udana durustu ihasilami, tarape dosa taias dibaini, puji Rasa
Kurian itu hata masuk mahita tuatara paborhaton si tuata memasuki masa pensiun. Tapuji matu hata marede mahita. Marpada doa untuk debataku, tu Yesus Raja di huriai. Saya pakai aku dona sabaku, pangaradon di huriai. Sarobe haleaon, ikon habereton, manggugupi, akakalamani, tuhatan, unamagibabuni, matuan, unamot itu hari. Hamu akadongan na pungunuang di bagas joron itu hataon. Ita ida do nuang di tonga-tongata na zong-zong di zulon ima. Inang situa rose boru siman juntak rao mangusada. Inang situa morita kultum sian wek hutan kayu manis. Amang situa marnala pasaribu sian wit Cipinang. Atong tabigi majolo surat keputusan taringot tunasida ni jahahon ni sekretaris hurian. Surat keputusan nomor 03 garis miring SK garing SP garis miring 8 garis miring 11 garis miring 2 garis miring 2025 tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Kuria Kristen Batak Protestan HKBP Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta Raya menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam aturan dan peraturan HKBP tahun 2002. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 telah diamandemen keempat tentang pensiun Sintua HKBP. Memperhatikan Sintua Rose Simajuntak telah memasuki usia pensiun pada tanggal 27 Desember 2024.
2. Keputusan Sermon Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun tanggal 4 Februari 2025 tentang pelepasan Sintua pensiun. Memutuskan nama Sintua Rose Simajuntak, tanggal lahir 27 Desember 1959, tanggal tabis 13 September 2015. Terhitung mulai tanggal 16 Februari 2025, pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas Sintua di HKBP Rawamangun diucapkan terima kasih. Ditetapkan Rawamangun pada tanggal 16 Februari 2025, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Bandar Siburian MTH ditandatangani. Kedua, surat keputusan nomor 4 SK garing SP garis miring 8 garis miring 11 garis miring 2 garis miring 2025 tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Huria HKBP Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta Raya menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam aturan dan peraturan HKBP tahun 2002. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pensiun Sintua HKBP memperhatikan 1. Sintua Morita Gultom SMIP telah memasuki usia pensiun pada tanggal 4 Februari 2025. 2. Keputusan Sermon Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun pada tanggal 4 Februari 2025 tentang pelepasan Sintua pensiun. Memutuskan nama Sintua Morita Gultom SMIP, tanggal lahir 4 Februari 1960, tanggal baptis tahbis 16 Agustus 2020. Terhitung mulai tanggal 16 Februari 2025, pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas Sintua di HKBP Rawamangun diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Rawamangun 16 Februari 2025, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Bandar Siburian ditandatangani. Ketiga, surat keputusan nomor 05 garis miring SK garing SP garis miring 8 garis miring 11 garis miring 2 garis miring 2025 tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta Raya menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun Sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam aturan dan peraturan HKBP tahun 2002. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pensiun Sintua HKBP memperhatikan 1. Sintua Marnala Pasaribu Esos MM telah memasuki usia pensiun pada tanggal 13 Februari 2025. 2. Keputusan Sermon Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun tanggal 4 Februari 2025 tentang pelepasan Sintua pensiun. Memutuskan nama Sintua Marnala Pasaribu Esos MM, tanggal lahir 13 Februari 1960, tanggal tahbis 17 Februari 2019. Terhitung mulai tanggal 16 Februari 2025, pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun.
atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas Sintua di HKBP Rawamangun diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Rawamangun pada tanggal 16 Februari 2025, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Banner Siburian MTH ditandatangani. Nunga digohi tiki pangulaon na sida di huriata. Nama cohok mana sida nuang siap pangulaon na di huriai. Alani tamado pasahatot tahama uliate nirohata tutuhata. Nang madongali jala maragugwihon huhut patauhon na sida sarilingon. Lau mangulahot tohonan na sahat tu na sida. Aku niunero pasatot tamauliate nang tunasida nang makaluzahon dalam makarocoton mangulahon tongan nasidai di tonga-tonga ni huriata dan ini paparahatot tamanasida nuaing laho mamasuhi masa pensiun. Amuna dongan nami perhalado situa nama masuhi pensiun sadarion. Obartu aturan do peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digoi kamu pajuon parhobasoni di Huriaon sahat tuna pensiun. Mauliate madi debatan apa tauhok kamu marhobas hobar tutohonan na sahat tuhamu. Nunga digoi kamu pangoloyon na pinadatom muna di namajalo tohonani. Di pasahat hamudo na pinangiro ni hatan itu hatan na maldok sahat pula tohonami. Natamado huriata maldok mauliate tuhamu siala pangulaw muna sa lilingon. Anggiya magabi pasu-pasu di huriata. Jala gabi pelean na mahutsus di debata. Dohot hatutugu ni haporseaon di akka naung hinobasam muna. Martangi yang mahita. Ali debata nami di bagasa Jesus Kristus. Rodo hami tua do pamulau pasahaton hamau diateo ni rohanami. Siala pangurupiomu diakan na posomon mangulahon hasit tuau di huriaon. Sadarion pensiun manasida sianulaw ni. Sailehom matiur ni rohanang hahipaso tinasida. Madai hinauli ni tiki pensiun songozol manamar pakilalaan marroha jala namar todi khobar tu lomo ni roham tugu-tugu jala ramoti manasida kanupari asa toktong manaili tuho aisian hodo haroroan ni hadameon las ni roha nang nasa pasu-pasu manang keluarga nasida asar mengulupod jala makamauliatehon pasu-pasu naji nalo nasida siyan ho akub ni iya tiktung adong hagaliw do taurangan ni dongan namion dinasa pakobasyon nasida i say marpamuati maho ala ni holongmu na balgay ali Tuhan say pinuji magwarmu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Roma hamuna puso. Mardongan pos niroha di debata ama anak dohot todi perbedya upa borhak ma hamuna situa rose si bantuntak mamasuhi masa pensiun mula mamuka di bagasan sedarion sai di pasu-pasu Tuhan debatama nasa pakubasyo muna sa lilingon diramo timahamo madalani akka ari-ari ni ngulumuna di perrohai mahamu madai hinatong kini mamasuhi masa pensiun tu duluanon. Amin.
Mardongan posniroha di debata ama anak dohotot di perbadia upabor hak mahamu situa nurita kultum mamasuhi masa pensiun muna mamuka sedarion 10 Februari 2020. Saya di pasu-pasu Tuhan debatama nasa paku besok muna kelilingon. Di ramoti mahamu madalani akka hari-hari ngulu muna. Di parrohai mahamu madai hinatongki di masa pensiun muna tu duluanon. Amin. Mardongan posniroha di debata ama anak dohotot di perbadia upabor hak mahamu situa marnala pasaribu mamasuhi masa pensiun muna mulai sedarion 10 Februari 2020. Saya di pasu-pasu Tuhan debatama nasa paku besok muna sekelilingon. Di ramo timahamu merdalani akka ari-ari di ngulu muna. Jala di parrohai Tuhan debata mahamu madai hinatonggi di masa pensiun tu duluanon. Amin. Nuaing depak ko kamu ma ruas kuriata laus isoma akado nga perhalado pasahaton erde ujian itu hatta. Dan tangan kasihnya dari dunia hatimu tetap tenang teduh tiap langkah ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat tinggi ku dihantarnya hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal.
mardalan rapon ubon takas panoguo iring-iring hono ng kami saharo di ujung mardalanku tugumaan sonok tulang bumi sonok tulang bumi asugari si amat tahu tabara mengedeho ni nga pasti martopak kamu alay hami ala sonyo ro nahubuto hami dang martopak kamu ngita pasaha ma si palasroha kenang-kenangan ingot-ingot sen huriata tu amat tadoho inata Roma inang pedita awan no tu bawa mau au matok tuina anon
melihat tema di ita lumobi di situ nami songoni majolo pangatur hono ni huriata tuhamuna lasma rohamuna saluhuna nuakpe uruti hauma tu akan nama do kata mulai mulubuin non suatu ngasada abu ita tapa ujung tapa gajang manot di ramah tamah alain go tu situ atta bui bagu bajang ayo nama la sidia parkudi ala tu akan asingen no bui mai pajam pekate ya. Shalom parasma tihita saluhna Jumolo mahita madok moliate tutu hatta di asido tolong di rohana na toktong mangiring-iring moluta saat ditikion boy hita marsaor marhite-hite parmingguata manangihon hata nitu hatta nahu pasangapi hami amang patita resort patita bandar Siburiandon inang dison nahu pasangapi hami sude amang dot inang patita fungsional namangula di Huriata nahu pasangapi hami sude amang do inang dong aku situa melate di parsawarata nahu holongi hami damang da inang haha anggi nang napinaribot molate ma tiki naulina dinggan nanileo ditu hatta dihita ditikion bui hita bui hamuro mangadupi saluhuna marhiti parmingguata laho pabor hatun hami situa AKBP Romangun naung pensiun naunggok umur natutu 85 tahun masih alas rohanami boy hulahami tohonan nami sahat hulahami tohonan nami di bagasan las iroha lumobinakin dijamita ni amak patitata na mga lehon sada jangan dihami marhiti hatan itu hatta di papor hat hami asa boy hami tutu madai hinaulini na mamasuhi pensiun alani mau lihat tema nang dohonon nami di sude nama kur mamuji hatta nang dikur parhalado keluarga parhalado mau lihat nang songoni nang di UKKM pelatih manginang songoni nang di dong aku natutu aku Naomi melatih di saluhna kur nilai muna persanga matuhata lumobi di wikra mausada melatih amang tenang natutuaku yang selalu mendukung aku di dalam pelayananku kudang nahurang lemang hidup maaf mau Tuhan saluhna kahurang aku dan sikop pangulaku di wikra mausada minta maaf kau amang pada tema didukung muna sangat luar biasa Ramangun 1 kalau ada di dalam gereja songon paman Gutilon aku langsung bicara kepada amang ketua ini ada dari Ulawan Sian Huriata langsung tangkap amang ketua kami sangat menopang, mendukung aku dalam pelayananku. Melihat tema di Hasadaota, di Haretaota, di Tangyang Muno Lumobi, Boy Mardalan Ramangusada, Tungpe tutu Tuhan, udang akka kekurangan aku. Lain mangido maapa, ning hita saluhna masih Tangyang mahita
asa toktong di bagasan hai pason tutu nak pehami nong pinaborhat muna ale toktong di bagasan pangulani boy do hami toktong mangula marhite-hite akka nabuy hula hami nang diwik at yang manginang alani masitang yang mahita naksoni di dongaku parhalado di dalam kebersamaan kita selama ini kami merasakan ya suka duka kita lewati bersama di dalam pelayanan kita. Alani Tuhan, Tuhan kadongaku, dia mungkin dalam perkataan ataupun sikap pasti ada yang kurang ya. Saya minta maaf. Kita boleh saling mendoakan. Borhat Mahamid itu di bagasan pason langsung oni hamu dongaku situa di nama ngula ulaun ni Tuhata. Rasongoni masih anau pas-pasu Tuhata mahita saluhna petima. Shalom. Holan sidok mauliate doa di Tuhata. Ala boyau mangula sahat. Ula ulon mi imatutu nunga 25 tahun mauliate ma di Tuhan. Mauliate matong di amang pendeta, inang pendeta na selalu boy hami kerjasama di Huriaon. Mauliate matong di sude dongan sintua. Ala tetap tohita boy kerjasama. Mauliate matong di Hurian itu Tuhata AKBP Rawamangun. Mauliate matong di wik UKKM na mamili tau gabe situa di Huriata di wikta. Memang betul do dang adong dope na boy huula. Alai pos dorohaku pasti kopon itu hani doi. Aku minta maaf. Udang do akan nasala na huula di pardonganata, di pangulaota, di sude tahe akan nahurang lobi. Aku minta maaf. Ano pe musia tabagajang di ramah tamah mauliate. Mauliate madi Tuhata ada dengkad tutu mardalan atara pabrahaton itua napatsiu di bagasan minggion. Mauliate manang tu padita nami padita resort naksongoni amang inang padita fungsional nang dongakku dison itua terlebih ma tuhamu nama nami inanami ruas nih HKBP Rawamangun mas celas rohata tung dengkat citutu mardalan per mingguota setiap minggu di Huriata HKBP Rawamangunon dos rohata tanggiak matutu tujuluan narion lamar sanga ma Tuhan debata di akka ulaota nang di perminggota di bagasan Garijaon. Dan apala liling pangulaon nami di son amang inang onop taod do di lihot Tuhani dikidihami makubasi Huriata KBP na bulunon. Dan buy sikop hulahami tungipi na buy amang inang hubay kami makubasi Huriataon masya juam mahita Tuhata ma nama masumasui sa luhubna. Mauliate mahupasahat tuhamuna. Terlebih ma tuwik si Pinang na paborhat tonaw gaybe situa di HKBP Rawamangunon. Amang inang tongdo danga palaboy si kop hukubasi di wekta. Alay sanggiak matutu dudulan narion akadong ako natinggal di wek si Pinang boy milancuton tugas-tugas na hulahon lam tudenggan na lam tukompak na wek ti Pinang menghuton na kapartangyangan tujuluan ni arion. Tong anima tu dongak pusitua di son borhak mahami amang inang maninggal hokamu sian hasituaon na aktif di Garijaon macedenggan persauratan selilengon say tangyang mas tangyang mahita hipat kami maninggal hokamuna hipat samun hu tinggal hokami lam tudenggan nama pelayanan muna dongan nami na aktif dope di HKBP Rawamangunon asalam marsangap Tuhata debata tongoni ma pangapot sa kami mauliate ma di Tuhata.
acara namang ihut pinangidoma mewakili ruas Amang Romulus Siregar. Salom oras madhita saluhuna. Nahu parahasa nga pihami amang padita resort, padita siburian, langsung ni manang dotinang. Nahu parahasa nga pihami sude padita fungsional na mangula di tonga-tonga ni huriata haga GBP raw mangunon. Songoni manang sude amanami inanami situa na mangula di huriata HKBP rawa mangunon naksongoni musema amang inanami nang yanakon nami na pasobulong dohot remaja naksikola minggu di HKBP rawa mangunon na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata. Macai balga asinerohan itu hatta tuhita diari sadarion dinabui hita marsaor di parmingguata pada ditikion nani padumu ma dohot dina paborhaton amang inanami tolu situa ni huriata di rawa mangunon molo so salau adong dora ono pulu tolu halak situa ni huriata di rawa mangunon tabani na learning sanari nunga hurang tolu ala nunga memasuki masa purna bakti sian hasituaoni mardo mutusima amang inang jongjong audison mewakili wik rawa mangusada jala sekaligus ma di Dokroha mewakili hita saluhuna ruas di huriata rawa mangunon lao pashaton hata madok mauliate tu amang inang na tapaborhat madalani hasituaon purna bakti diari sadarion alani dihamu ama inanami nahuwaholongi hami macai balga lasni rohatta diari sadarion ngolo didok amak padita nak hining ra memang dak sude jolma manang situa na terpilit na terjowi boi terlaksana satu na mangula tohonanna di hapensiunan nuaing nunga sahat hamu tu na pensiun di hasituauni molohami sasitong na siar ruas dohot sati kosna khusus nama idokon inang nakining au na tangis bawinang anggo boy ini arah nami udang jopon siun ini nak setonga-tonga nami rawa mangusada masih sekolah kami inang di paniriomu panogunungomu di hami khususnya rawa mangusada doho dia sudihamu alaina sangat-sangat terasa di hami sendiri rawa mangusada tung dihamulate horohanami do inang di sude naulina denggan naung binai muna alani pos dorohanami tukpe di bayan acarata di sonna paborhaton
molo di dok rohanami hola pensiun sian huriodo hamu amang ina ayanggo gelar situai tetado. Jadi hami pe posdo rohanami ruas ina rohaku sudema hita ruas tongdo mangido do pe hita di tiki perhatian nang di ulaon nanaing si ulahonota lumubi mama di nama muji Tuhatta baik dia kapar tangyangan di wek mana sektor na tongdo masihol tongdo mangido hami di haradio muna dohot di panoguno gua muna inang alani margogo mahamu di nama masuki pensiupe sona do ni amang nakining ala aturan ni huriatta do ikon madelani pensiudo sada situa molo marumur ono 15 tahun alani tung di hama ule ate horrohanami do sude pakobasyo muna nasa lelengon di huriaon jala anggia ma di pasu-pasu Tuhatta saluhuna akan naung ni ulamunai gabe mabaen sangap di gorni Tuhatta nang halalas ni roha mayatong di tonga-tonga ni huriata di pangiduan nami inak kininang pos dorohanami si tua dohamu ita ni naboy tarulaho kamu pos dorohanami tong do ulahonomu di aka pajouon dohot pamujio tutuhatta songon naung minay muna sa lelengon hami songon ruas tetak do hami makirim di sude akan nauli na denggan nanaing bahenota atong marsangak matuhata marhite-hite sude aka ulaota dohot pamujiota tutuhatta mauliate manang dihita saluhuna lumobima dihamu amang inang nami naung borhat lao menjalani hasitu auni siat tonga-tonga ni huriata apala diobason hatapar pudima dohonon nami sian hami ruas dohot on pasaton nami ma selamat menjalani pensiun ma dihamu amanami inanami situa naung di paborhat menjalani masa purna bakti sian hasutioni di huriata di sadarion songonima hata na boy pasahton nami Tuhatta ma namang aramo tihita saluhuna butima Pinasa mandokata mewakili parhalado amang sintua mangatas panjaitan. Shalom. Nau parsangapi hami amang pendeta resort AKBP Rawamangun, amang inang pendeta fungsional, amang inang sintua parhalado AKBP dohot sude ruas ni huriat tanah hormati hami. Tu amang dohot inang sintua na memasuki masa pensiun. Amang marnala pasaribu inang morita gultum dohot inang rose borusi majuntak. Songon mewakili sian parhalado HKBP Rawamangun dison hami pasahat hata mau liate godang tu hamu na memasuki masa pensiun sadarion sesuai aturan dan peraturan ni huriatta HKBP. Selama on tung masai denggado kebersamata di pelayanan jala tung denggado di ulahamu aka tugas parhalado na di pasahat huria itu hamu boy dohonon sebagai contoh na sangat denggan pangulo munai tuhami aka dongan parhalado jala takas doi diwerek kami songoni nang ruasta tapuji matuhata
Jadi lasma rohamuna dinama dalani masa pensiunon, sai hipas-hipas toktong didongani Tuhan, molo tungadong akan hurang pas dia ka komunikasi sesama hita parhalado selama badenggam hita saling memaafkan di bagasan rohat tabe. Salinai selamat memasuki masa pensiun. Tuhan Yesus memberkati. Oras. Sian hami tolu kalimat na pendek mak. Perjulu nak pepaciul sian perhalado alai hotdo hasitu muna. Mulodong aka case tertentu tong mara di hamulaho mangurupi. Alai secara formal pensiun pasian perhalado. Paduahon tangga kokau matong sudah karungan muna kami doh na hutul sosudin waingon asa boisong kamu satu na pensiun patuluhon tuk peciun amang inang sian kuriata lam tu besara mahamu hitung-hitungan ni jabu muna rap dohot keluarga. Zong-zong mahita marede mahita holan sa ayat out na 1000 hali gada. Ali di batama namin na di banwa gijang horo harorwani sa luhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutos. Kupasahat tami masyan na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di pertibion. Buhay marohanami marhite-hite toldim. Asal lam hutadahami gudang nisi leo-leo mitu hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asana nile Alia manami nadi banwa gijang sai pinarbedia ma goarmu sai Roma harajaumu sai saut malomo ni roham di banwa tongaon songon nadi banwa gijang lehom matuham sedarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangako.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Idopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Amin, amin, Melihat mai tuhata alanya ka pertikian masih jalangan di Zulu mahita kamanginang ate lumowi doho tu situata jongjong mahamu di Zulu akan anang marminggu tu pukul sada hohom mahamu masuk tu hudulam munabi. Tu so